Te Ururoa Flavell. Tēnā koe Mister Speaker, kia ora tātou katoa i tēnei ahiahi. Kua tu ake tēnei ki te tautoko me kī i te tikanga o tēnei o ngā o ngā ture ka whakatakotohia ki mua, tēnei o ngā pire ka whakatakotohia ki mua i te aro o te whare. Ko, mēnā ko tōna pūtake ko te tiaki i te hunga hoko waka nei, ka pai, ka pai, ka pai. Kei te whaiwhai haere tēnei pire i wētahi i whakatakotohia i mua i te aroro, ki mua i te aroro o te whare i ngā rā tata kua hipa ake, arā, ki te tiaki te hunga e tuku nei ō rātou moni, ā, mō tētahi mea pēnei anō rā i te waka, i ngā motokā. E ai ki tā te pire, ko te tino pūtake o tēnei he, he whakatakoto tikanga hei whakahou i te āhuatanga o tā rātou rēhita ā-tau, Ka mutu ko tōna tikanga he whakawhānui atu me kī i i te kupenga, i ngā here mō te hunga kua whakatahangia nā nā mahi tūkino pea, nā mahi ngā mahi hē pea kua kitea mai ai i ngā tau. Arā, me kī mō te hunga tuku kōrero hē nei, me te, me, me te mea anō hoki ko te, ko ngā rēhita me kī kua. ā, kua kōti pai te wāhi ki ngā rēhita o tērā momo honga. Nō reira, ā, pai tonu ēnei kōrero katoa, ā, koinei mātou e tautoko nei. Ā, ka mutu, hei whakaatu i te āhuatanga o te, o te pūmau, o te tino hiahia o te kāwanatanga ki te kōkiri i tēnei take, ā, ko te tino, tētahi o ngā take o te pire nei e whakawhānui atu i te titiro o tēnei pire, arā, kia, kia, ā, whānui tonu te titiro o te Motor Vehicle Disputes Tribunal. Anā, ko tā rātou, mēnā ka whakatakoto whāina ki runga i tēnei hunga, kua piki haere tērā mai i te 50,000 tāra, ā, ā, ki te 100,000 tāra i raro i te āhuatanga o tēnei ture. Mister Speaker, i tino āra, āro atu au ki ngā kōrero o te hunga o roto o te, te Community Law Centre o Ōtautahi. Ko tā rātou ko te tino tautoko i te, o te tikanga o tēnei pire, ka mutu, ko tā rātou tino kōrero ko te kī atu he pai ki a rātou kia whakaatu wētahi kōrero i runga i ngā waka kia hei, hei kupu āwhina ki te hunga hokohoko nei i ngā waka. Nō reira ki taku titiro he mea āwhina tēnei, mēnā ka puta mai me kī ngā kōrero tautohetohe, taupatupatu rānei, mō te pai rānei, kino rānei o te waka e hokona nei, ka mutu te tūmanako ka, ka pai, tiaki pai ko te āhuatanga o, ā, me kī ka noho hei, hei kupu kōrero, hei tiaki te hunga e hoko nei ngā waka. Mister Speaker, ki au nei, e tika ana kia mōhio mai ai te hunga hoko i ngā waka, mēnā ka rere tika tonu te moni ki runga i te, te, me kī te rawa pai, ā, ka mutu kia mōhio mai ai, mēnā he moni, ā, kei runga, he nama rānei kei runga tonu i te waka, pēhea te tawhiti o te waka, ā, pēhea te, te, te rō o te, me kī te tawhiti o te haere o te waka, ā, ka mutu mēnā e tika ana te whakaaetanga ā-tika, ā, me te rēhita o taua waka, nō reira he kōrero pai ēnei hei whakatakoto ki runga pepa. Kei te tautoko te Pāti Māori i tēnei, ā, ka mutu kei te, kei te tautoko ake te, ā, ā, te kōrero a te Taraipiunara me tana kī mai, ā, a, a te, me kī a te, a te pire nei ki te kī, ā, me pānui whānuitia ngā kōrero, ā, ki runga i te ipurangi, ā, kia taea ai e te motu whānui tonu te, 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 te kite atu, ā, i, i te whakahaere o ētahi o ngā kamupene nei. Nā, he pai ēnei, ā, i te mea, ā, me, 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 me whaka, me whakanui, me whaka, ā, ā, āe, me whakanui i te Minita mō ngā take Consumer Affairs mō tana aronga ki tēnei take. E, engari, anei anō ētahi tā, ā, pātai hei mea whakatakoto ki mua i a ia, ā, hei wānanga māna ā ngā rā kei mua i te aroaro. E toru nā take. Ā, tuatahi, ā, me kī ko te, ko te tūmanako ka āta titiro ia ki te, ki ngā here ā-waka nei, ā, mō ngā tamariki, mō ngā mokopuna kei roto i ngā waka. Ā, i puta mai tēnei kōrero i te rōpū e kī ana ko Te Puāwaitanga ki Ōtautahi Trust, ā, i roto i te āhuatanga o tā rātou titiro, me kī, ā, ki ngā āhuatanga e pā ana ki ngā tamariki, te hauora o ngā tamariki, ā, i roto i ngā waka ā-whānau. E ai ki tā rātou, O ngā, o ngā motokā, o ngā waka 10, e rua o aua waka, ā, he tamariki kei roto, ehara i te mea kei te herea nā te tātua, ā, ka mutu o ia rima, ā, ā, o ia rima waka me ērā here ā-tūru, kotahi anake e tika ana tana here ki roto i te waka. Nō reira, e, he me, me, tuma, tu, me tumeke tātou ki ērā momo kaute e tika ana. Ko tā rātou, ko te, ko te kī atu, me titiro ki tēnei āhuatanga, me kaha tiaki tātou i ngā tamariki mai te whānautanga mai, ki roto i ngā here, ngā tūru here, ā, hei tiaki i ngā tamariki i roto i ngā waka. Nō reira, anei au e pātai nei, ā, mēnā 10, 16 tamariki ka mate ia tau nā runga i te āhuatanga ngō ngā aituā i te rori, me tūpato ka tika, ka mutu 20, 275 o rātou me, o nā tamariki o te motu ka, me kī ka heria ki te hōhipera. Nō reira, ēnei kōrero katoa he whakatūpato i a tātou, ā, me te, me te mea anō hoki, te tūmanako e ka tirohia tēnei take e te Minita. Ko te take tuarua ko te hunga haere kore raihana. Ā, karekau he paku, ā, raihana ki te, ki te kī atu, anei, ā, ko, ko mana taku taraiwa i te waka. E ai ki tā tētahi rangahau i roto i te Injury Prevention Research Unit i te, me kī i te Kura Rongoā o Ōtautahi, te Whare Wānanga i taku mōhio, ā, ā, e ai ki tā rātou rangahau, ā, 825 o ngā taraiwa Māori, ā, he taraiwa Māori i roto i ngā tāone, me kī, ā, i, i tuawhenua. Ā, nō reira, ā, Ko te, ko tēnei mahi ko te taraiwa kore raihana i waenganui i te iwi Māori, e, kei waenganui i a tātou, kei konei te mahi, he, he, he taraiwa kore raihana. A, ka mutu, a, i roto i tētahi atu o ngā rangahau, a, me kī mai te AA Driver Education Foundation, a, i kawe haere i ētahi rangahau i roto i Te Tai Tokerau, i, i puta te kōrero, 92 paeheneti. 92 paeheneti karekau o ngā tāngata taraiwa nei i Te Tai Tokerau, karekau he raihana. 92 paeheneti. Ka mutu, 20 o ēnei tāngata, ā, kāore i āhei ki te whiwhi te raihana nā te kore mōhio ki te tuhi, ki te pānui i ngā kōrero. Nō reira, He, he mea ohorere tēnei kia, kia, me, kia, kia au, otirā, me, me pērā, ā, ki te whare. Ka mutu, i puta te kōrero o te etitā o, me kī te kaiwhakatika kōrero o te Kai Buyer's Guide, ā, ā, ko tā rātou e kī nei, me titiro a, te kāwanatanga ki te tuku pūtea hei āwhina, me kī i tēnei hunga kore mōhio ki te pānui, ki te tuhi rānei, kia taea ai e rātou te whiwhi te raihana. Ā, me hoki anō rā ki tērā, tērā kōrero, 20 paeheneti karekau i te, kāre i te mōhio ki te pānui, ki te tuhi. Nō reira, ā, ā, konei te whakahau ki te Minita. Ko te take whakamutunga, ā, ko tērā, ko te āta titiro, me, me kaha nei, ā, ki te panapana haere, ki te tautoko rānei i te mea, te, i te, i te kōrero, arā, ko te anti-drink drive campaign. Me kaha a ia ki te tautoko i tērā kaupapa i te mea, ā, Te āhua nei, ia wiki, ia wiki, ka kōrerohia ko te āhuatanga o te taraiwa haurangi nei i roto i te whare. Nō reira, koinei nā whakatūpato tuatahi, arā, me titiro ki ngā here ā tamariki i roto i ngā waka, ka rua, ko te hunga kore taraiwa kore raihana, ka toru, ā, me, me kaha nei ki te tautoko i tērā kōrero mō te taraiwa kaua kore haurangi. Nō reira, kāti ake, koinei tāku hei tautoko i te ia o tēnei o ngā pire me te tūmanakohia ka āro mai te Minita ki ēnei kōrero.